Makatulid ing pangadian taya ngeni ing Oratio Imperata para king kapayapan. Siklaud ing sabla. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika, ning dayat malat kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad, a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera. Pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan, a mitatake king karokan, karing pamuntuk ning yatu. Uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atsu king kayupayan, at ding talapanibala na ning karalumduman, a magari king yatung iti. Ding spiritual a kawal ning dewakan, king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paminuntulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu. Karing penandit a pauli ring takut at suspetsa mi, midungisan ning panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi, at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming magparalam pu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu. Nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud. Nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad. Nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan. Nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan. Nung nukarin ing karalumduman, ing sala. Nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Virgen de los Remedios, a Reyna ning Kapayapan, San Miguel Arcangel, San Jose, San Francisco ning Assisi, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Fernando. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Lukluk tamu pu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Sasalubungan taya ngeni ing bayung banua kapamilatan ning kekatamung pamagmasusi king solemnidad nang Maria, Indu ning Dios. Talakad ing sabla ban umpisan ya ing Banal a Eukaristia. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pakamalan kung kapatad, abe-abe taya pung salubungan ing bayung banua, 2025, dapot iting 2024, malapit ne pung mapupus. Pasalamatan taya ing malugud a Dios, karing e gana-ganang grasyang binie na kekatamu. At anti mu rin, ding kekatamung kakulangan, ding kekatamung sakripisyu at kasakitan king bie, pasalamatan taya pa mu rin. At nung migkamali tamu, mikasala tamu, manyawad tamu pung kapatawaran king kekatamung malugud at mapamakalulung Dios. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap, a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pamapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, king kapamilatan ning banal nang pangaindu ning Nuan a Birhen Maria, birian mung pigkalub king meto ketawan ing kalam ning bie alang angga. Kamtan mi ne man sana ing masikanan nang pamamilatan ning Birhen Maria, ngening king kapamilatan na, mipasubalyan kaming tinanggap king mismung panibatan ning bie mi. Iti aduan mi keka, king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, ing Anak mu, a mabibie ampong magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Pamamasang ibat king libru ding Bilang. Ngana ning Ginu kang Moises, sabian mu kang Aaron at karing anak nang lalaki, king ini ya ing sabian da, neng babie re ing bendisyun karing memalen na ning Israel. Panuanan na ko sana ning Ginu at ingatan. Aslagan na kayu sana ning Ginu king ganaka na at maging malam ya kekayu. Mananu na sanang lingapan na kayu ning Ginu at pagkaluban nang kapayapan. Makanyan deng sambitlan ing lagyu ku karing memalen na ning Israel, at panuanan ku la. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Panuanan na katamu sana ning Dios king lunus na. Panuanan na katamu sana ning Dios uli ning lunus na. Panuanan na katamu sana ning Dios king lunus na. Panuanan na katamu sana ning Dios uli ning lunus na. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslagan mu ke sana king lupa mung malam. Ban ing meto sikluban a balu na ing kekang kapurian, at ing paglalub mung kaligtasan. Panuanan na katamu sana dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Panuanan na ka tamu sana ning Dios king lunus na. Panuanan na ka tamu sana ning Dios uli ning lunus na. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian, ika sana ing purian na ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de, pitakutan nukarin man. Panuanan na katamu sana ning Dios king lunus na. Panuanan na katamu sana ning Dios uli ning lunus na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Galacia. Inyang miras na ing mituldung panaun, tinubud ne ning Dios ing keyang Anak. Mibait ya king metung a babai, at mibie-bie ya lalam nang upaya ning batas da ring Judio, ba na lang atbusan detang atyu king sakup na ning batas, ban malyari tamung maging anak na ning Dios. Anting katunayan, king ikayu pin anak na kayu, tinubud ne ning Dios ing Espiritu na ning keyang Anak karing pusu tamu, ing Espiritung mamaus masikan, Tatang, kanakung Tatang. Uli na nita, anak na na kayu ning Dios, a e na na kayu alipan, at nung ing Dios gewa na kayung anak na, ibie na kekayu ing sablang pangaintulid karing keyang anak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kanitang minuna, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan kapamilatan ding propeta. Ngeni, magsalita ya kekatamu kapamilatan ning keyang Anak. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ding pastul, memalagwa lang meko, at atagmuan da la ri Maria ampon i Jose, at ikit de ing bingut makakera ya king lalabangan. Panakit da ring pastul king bingut, belita ra karela ing sinabi na ning anghel tungkul keya. At ding sablang mekaramdam king balita da ring pastul, mipamulala lang e mu nanu. Mitanam la reting bage king pamisip nang Maria, at mibule-bule ya tungkul kareti. Mibalik la king marangle ring pastul, kambe na ning kapurian king Dios, uli ning sablang dimdam da ampon ikit, makayakmangan ing sinabi na ning anghel karela. Palabas na ning paruminggu, inyang miras na ing aldo masirkumsisyun ya ing bingut, pemalagyuan deng Jesus, ing lagyung binie na keya ning anghel, bayu ya pa mipangagli. Ing mayap a balita ning Ginu. Good evening pu kekayu ngan. King lagyu da pu rening kapatad kung pari keti king HRP, buri ra kayu pung pugayan metung a masaya, a very happy, happy, prosperous New Year. Palakpakan taya pu ing daratang a bayung banua. At ngeni pa pu i-greet yu neng Happy New Year ing kekayung siping. Happy New Year, nga yu pu. E na ko manyad aginaldo, bat na pu ing Paskung pangabait. So, metung a happy and prosperous New Year. Siyempre, ngeni pung malapit neng mapupus ing 2024, kailangan balik-balikan ya pa. Balikan, ban kanita makapagplanu keng daratang. E tamu pu malyaring kalinguan ing milabas at milabas pa. Uling ing kekatamung paintungulan, manalumpakat ya keng milabas. Happy, maging happy tamu, ampo pang maging prosperous, masaplalang bayung banua. Kailangan pu nung masaya tamu, kailangan biasa tamung pasalamat. Not all happy persons are grateful, but a grateful person is a happy person. Potang masaya ka, pasalamat ka, at pota pung pasalamat ka, siguradung masaya ka. To say thank you to the Lord is to acknowledge His goodness, His kindness, His love. Makanyan ya pu, ne? So, antimurin pu ing bayung banua, magumpisa ing bayung banua, ing mumunang aldo ning bayung banua, mitagulaling ya pu king Birhen Maria. Inyang Paskung pangabait, mig-focus tamu kang Jesus. Kaybat ing Sagrada Familia, kaybat ngeni ing Mama Mary, ing mumunang aldo ning bayung banua, uling kilub na ning bayung banua, kailangan pasaup tamu pu kaya. Lumapit tamu kang Mama Mary, kaybat i Mama Mary, ilapit na katamu king keyang anak. Karin pung mengalabasan a banua, ikit tamu, lalung-lalu na ing pandemic nung nanung gewa na kekatamu. Migkasakit ta ngan, deng aliwa mengamate la rugu, ala na lub, e ta no pu akayabe. Migkasakit ta ngan kanita, ngening balik-balikan ku pu ita, masakit, pero anggang ngeni atyu ta pa. E tamu pasalamatan ita, atyu ta pa anggang ngeni. Nya, kailangan kapasalamatan. Thank you, Lord. Kaybat lawen ye pu ing pisamban, bista man mika-pandemic, sindu pa mu rin pu ing obra keng pisamban maragul. Isip-isipan ku kanita nukarin ta kumang pera. E gana-gana mangailangan pera. Pero lawen yu pu meyari ing pisamban. There is always hope. Inya pin ing 2025, ing New Year, dineclare neng Pope Francis as the Jubilee Year, Year of Hope. Pane ating pag-asa. At iti pung bayung banua, mi-declare ya mu na naman World Day of Peace. Oren pu reng pagmasusyan tamu at antimurin gaganakan mapilan karing mengalabasan. Salamat king Dios, uling e na katamu pu pepaburen. Dakal tamu a-accomplish as a community. Ne pu, e ku pu kalingwan ini, e mi balu nukarin ke kumang pera, pero lawen yu, ing kekatamung pisamban maragul, ing megastus maygit 100 million pesos. Nukar la pu menipatan deta, e ku pu balu. Karing maganakang tau, lalung-lalu na keti king Angeles City, e ku balu makananu lang miras makanyan. Inya pin kapasalamatan king Apung Ginu. E ku balu, mabie ta pa anggang ngeni. Alampasan tamu pu ing dakal a problema. Nya kailangan pasalamatan taya ing Apung Ginu. Kadua pu, makananu tamung mig-prepare ngening daratang na ing bayung banua. Palage ku nung munta ku pu kareng pibale-bale yu, siguradung manakit kung prutas a mabilug. Pakit ating prutas mabilug? O, gisan do reng prutas king palengke. Ating suha, ating pakwan, ating sangkis. Nanu ing sasabian da reng aliwa, Father, metung lang simbolo ning prosperity. Ne? A prosperous New Year. Obat pu kukuanan tamu kareng prutas a mabilug? Detang mabilug a reta, barya la mu e. Aku buri ku papil. Ikayu pala buri yu barya. Coins, ne? Balu yu pu, tutu pin yan, akaugalian ta na. Pero let us move further. Kailangan magbalik tamu king Apung Ginu. Dinan da ku pung tekstu, Ngana 1 Samuel, the first book of Samuel, chapter 2, verses 6 to 7. Ngana pu, ing Dios, malyari na kang dinan bie, at malyari nang kuanan ing bie mu. Ing Dios, malyari na kang biayan, ing Dios, malyari na kang paten. Ing Dios, malyari na kang itas, ing Dios, malyari na kang ibaba. At ita pung verse 7 o 6 o 7, ngana, ing Dios, malyari na kang gawan kalulu. Ing Dios, malyari na kang gawan mabandi. Onanan mu pa reng prutas. Amen. Ing Dios pala, malyari na kang gawan mabandi, malyari na kang gawan kalulu. Inya pin, magbalik tamu king Dios. Ne pu? Ing Dios, ing kekatamung pag-asa, year of hope. Agyang pa pung misakitan tamu, sige pa murin. Uling ing Dios, e na katamu paburen. Nanu pa pung e na aibie ning Apung Ginu kekatamu? Ya kabud ing anak na, binie ne pa. At tatandanan ke pu inyang itang metung a obispo king Tuguegarao. Metung a pari, meging obispo ya. Oneng anyang meging obispo ya, lepitan de pu i mana ning obispo. Uling atinan la, dakal a gabun. Dening ining metung a baryu, ding memaryu, linapit la king ima na ning obispo. Nanu pung inawad da? Malyari ke pung manyad gabun. Italakad mi ya ing kapilya keng barangay. Gabun para italakad ya ing pamilya keng barangay mi, ngarang makanyan king ima ning obispo. Balu yu pu ing pekibat na ning ima ning obispo? Nung aibie ke ing anak ku, e ke aibie ing gabun? Sanu ing mas maulaga, ing anak ku o ing gabun? Mas maulaga ya ing anak ku. At nung aibie ke ing anak ku, lalu keng aibie ing gabun. Makanyan mu nan pu kekatamu, there is always hope. New year, new beginning, another chance, another year, another opportunity. Ing Dios, nanu pang e na aibie kekatamu, binie na ne ing anak na, nanu pa ing e na aibie? Ala na pu. Ing aduan tamu ngeni yapin, lumapit tamu king keyang Ima. Ing mumunang aldo ning bayung banua, makatagulaling ya king Indu nang Jesus, the Solemnity of Mary, the Mother of God. Mother of God. Bakit pu meyaus yang Mother of God, Theotokos? Uling ing anak na Dios ya. Inya pin Indu ning Dios. Uling ing beit na Dios a meging tau. Lawen ye pu ing Dios, ngaku pin, for God to be human, God needs a woman. Ulitan ke pu, for God to be human, God needs a woman. Yapin pu ing Birhen Maria. Nung ing Dios dinalan ya kang Mama Mary, itamu pu ngeni, lumapit tamu king Dios king kapamilatan nang Mama Mary. For us to approach Jesus, we need a woman by the name of Mary. Ne pu, kasanting na pu ing kasalpantayanan tamu, ing Dios, e ne man dinaretsu kekatamu. Dinalan ya keng Birhen. Nya itamu ngeni nung bisa tang miras kang Jesus, dumalan tamu king Ima na. Malyari tang daretsu, pero ba tamung siguradu, dumalan tamu king keyang Ima. Inya pin pu Solemnity of Mary, the Mother of God, the Mother of Jesus. Mag-focus tamu kaya. Uling istung linapit tamu kang Mama Mary, saupan na katamung iyatad, ilapit king keyang anak. Lawen ye pu ining Belen. Nukarin la makalawe? I Mama Mary ampo i Saint Joseph, kaninu la makalawe? Makaduku la pu. Kailangan lumawe tamu na naman king keyang anak. Pu, king keyang anak. Nya lumapit tamu kang Mama Mary kaybat ilapit na katamu king keyang anak. E ya magmaragul i Mama Mary, uling indu ne, nune tine mung tutuldu, oyni ing anak ku, oyni ing Dios, kaya tamu lumapit. Uling kaya ing pag-asa. Sana pu ngening bayung banua lawen ye, New Year, keng Kapampangan at ne kasanting bayung banua, sana maging banua ya ing daratang a banua. Maging banua ya, uling ing banua tinipa ya. Inyang ing Dios, mikatawan yang tau, tinipa ing banua. Inya pin sana ing yatu maging banua ya king kapamilatan nang Jesus. O yan pu ing bie tamu. Sana bilang pakibat king pangabait nang Jesus, lalu taya pu sanang luguran. Lalu tamu sanang mikakalugud pauli na. At uling kaluguran taya i Jesus ing Dios, sana sumuyu tamu kaya. Luguran taya, mikakalugud, kaybat sumuyu. Ngaku pin pu karin king shrine na din, migmisa kung 6:30, panikuanan tamu pung sumuyu. At least, pane ku pung sasabian, kekayu pung pamilya, at least, kailangan ating metung a susuyu king kekatamung parokya. Panikuanan tamu pung balang pamilya, at least metung ing susuyu kekayu. Mapalyari yang i tatang, mapalyari ya i mama, pero mas masanting nung ding miasawa, susuyu la king Apung Ginu. Nanu pang kwenta ning pamikatawan nang tau ning Dios? Nanu pang kwenta na niti nung e tamu sumuyu kaya? Sana ikayu pung miasawa sumuyu. At lalung masanting, pati na reng anak yu sumuyu la. At higit pa kaniti, ing mabilug a pamilya sumuyu ya king Apung Ginu. O ini pu ing amun ku kekayu. Ulit-ulitan ku, nung buri yu, at least metung keng pamilya sumuyu keng parokya. Mapalyari i tatang, i daddy, o kaya i mommy. Pero ulit-ulitan ku pu, mas masanting nung ikayung miasawa, sumuyu kayu. At lalung masanting nung ing mabilug a pamilya, sumuyu ya king Apung Ginu. Amen. Matudtud na ko ata. Katataulian pu, stay healthy. Sana healthy tamu ngan. Uling nung e tamu healthy, makananu kang sumuyu. So, ibie ke pu ing metung a Tibetan proverb. Ini sinabi ke kanita. Nanu ining kasebian, para ngan kekatamu, eat half. Nung mamangan kang metung a manuk, kapitnan mu. Eat half. Walk double. Mag-exercise. Dakal a e mag-exercise keni. Nya no ka healthy, lalapad la, lalapad la. So, eat half, bawasan yu pu ing mayumu, bawasan yu ing malat. Walk double, maglakad, mag-exercise. Pangatlu, laugh triple. Kailangan masaya. Maili kang maili. Maglakad ka, gangala kang kailian, maili na kang maili. Amen. Aliwa ne pala ita. Laugh triple. Nyang maka-assign ku pu king Lubao, kaybat na neng misa, ikaming keng PPC, maili na keng maili, gangala keng kailian. At least, mare-release ing stress. Ne pu? Tutu pu ini, maili na keng maili. At ing pangapat, love without measure. Love without measure. So, eat half, walk double, laugh triple, and love without measure. Potang alang gewa ye, eat without measure. Ijambul ye galang. Ne pu? So, ini pu sana makanyan ing gawan tamu. Stay healthy. Let our life be a meaningful one. Our goal is not only to live well, but to live. Our goal is not only to live long, ngaku wari. It is not only to live long, but to live well. A meaningful life, a well-spent life. What is a meaningful life? It is to love God and our neighbors. It is to serve God by serving one another. Kekayu ngan pu, pasibayu, a very happy, happy and prosperous New Year to one and all. Palakpakan taya pu ing daratang a bayung banua. Dakal pung salamat kekayu ngan. Credo in unum Deum. King saup ning Nuan a Virgen Maria, maus ta king Ginu ban itugtug na ing keyang kanwanan karing sablang anak ning Dios at king mabilug a yatu. Nga tamung manalangin. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, itugtug mu ing kekang grasya king Santa Iglesia, ban ing kabilugan nang balayan ning Dios sumulung ya king kasalpantayanan at kapanaligan, ban mikapamisan metung at pamitambayan pilatan ding mamuntukan at ding laiko. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring sablang pari at relihiyoso, ban mibie-bie la agpang king ebanghelyu, at ipasyag de iti, ban ding pusu ra mibuklat la king balang metung, ban migit dong lingapan ding pekamalati at tauli. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring sablang pengari, ban maging tapat la't malugud king metung at metung, antimo nung makananu kang tapat at mamulub karela, ban ikablas da ing sarili mung lugud karing karelang anak. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan me ing kekaming bansa, ban mikahustisya busal mi, kapanintunan para karing sabla, ban ding e gana-ganang mikapamikatagun la karing likas nang pibandian, at kapayapan at pamisan metung king kekaming pamiyayaliwa. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bendisyunan mo ring magdulab at ding magduda, ding masakit, ulila, mebalu, ding malungkut, ding sablang mamusan karing mabayat nang karga ning bie. Dinan mong kapanaligan, ipayabut mung ipakit ning kekang balayan ing lugud mu karela. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, panwanan mu kami at ingatan. Ginu, bustan mung ing banuang iti maging metung yang banua ning grasya, kapayapan, at saya para kekami ngan, ban ayarapan mi ing paintungul king mitmung kapanaligan, at mibie-bie kami king lugud mu, ngeni't kapilan pa man. Amen. Manalangin tamu, kapatad, ba iting kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios, e Ibpa mi, keka magmula ampong migaganap ing sablang kayapan, ipagkalub mu sana kekaming matulang magmasusi kaniting solemnidad nang Maria, ing Indu ning Dios, king nung makananu mu lang makapaunang patakman kekami ring banal a misteryo a ume mi nang gampanan kagum ning Anak mu, makanyan mi mu naman sanang matulang kamtan keka ing kaganapan da karin banua, iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la reng pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampong matulid. Tune pin karapat-dapat ing pasalamatan da ka, tune pin matulid ing paligayan da ka, o banal a Ibpa. Uling ika mung bukud Dios, mabie ampong tune. Ala kang penibatan ampong ala kang kayangganan. Mabibie ka king e matilip a sala. Dapot ika, ing bukud mayap at sibul ning bie, lelangan mu ing sablang bage, ba mu lang kapnuan king sablang kanwanan ding lelangan mu, at ba mu lang tairan ding sablang tau king aslag ning ligaya mu. Uli nita, e la abilang-bilang ding tapuk da ring anghel a pakatalakad arapan mu, at tatangal king ligaya ning lupa mu. Aldo ampong bengi susuyu keka, at sasambang alang alang angga keka. Kayagum da, at king kapamilatan ning siwala mi, ding sablang lelangan lalam ning banua, kayabe mi lang parangal keka, at paligaya king lagyu mu. Tune ka pin karapat-dapat ing pasalamatan da ka, pupurian da ka, o banal a Ibpa, uling maula ka, at ding sablang dapat mu gewa mu la king kabiasnan ampong lugud. Ing tau gewa meng kawangis mu, layun pigkatiwalan meng lumingap king metung yatu. Ban king pamanyuyu na keka, ikang miglalang na, panibala na ing sablang melalang. Agyang inyang tikusan na ka at e pemintuan, at saka na binating lugud mu, ika e mu ne man lubus pebabustan. Manatili king upaya ning kamatayan, nune bagkus king mipnung pakalulu, inabut me ing gamat mu, ban ding sablang magdulap manintun keka, akit da ka. Makanyan mu naman ulit-ulit meng inampang king tau ing tipan, at king kapamilatan ding propeta, tiru meng manalig ampong manayang kaligtasan. O banal a Ibpa, e pasabing lugud mu king yatu, anggana king kaganapan ning panaun. Tinubud me ing Anak mung bugtung, ban maging talapanatbus mi. Mikatawan yang tau king upaya ning Banal a Espiritu, at mibait ya king Nuan a Birhen Maria. Mibie-bie ya kawangis mi king sablang bage, subali mu king kasalanan. Karing pakakalulu, dela na at pisyag ing mayap nang balita ning kanuanan. Karing bihag, inatad na ing katimawan, at karing malungkut, ing tula naman. King pamamintu na king kaburian mu, dinaun ne ing sarili na king kamatayan, at king pangasubli nang mebie, linupig na ing kamatayan, at sibli na ing bie. At ban kanita, e kami mie namu kabud para karing sarili mi, nune para keya, a mete ampong sinubling mebie pauli mu. Tinubud neng ibat keka, o Ibpa, ing Banal a Espiritu, antimong mumunang bunga para karing talasalpantaya, ban miganap ing obra na keti king yatu, at pabanalan nang lubusan ing sabla. Uli nita, ipanigapu mi, o Ibpa, itubud me ing Banal a Espiritu, ban lukuban ampong pabanalan na la reting ain, kanita, magawa lang katawan ampong daya ning Ginu ming Jesucristo. Kabang pagmasusyan mi ya iting mal a misteryo, alikwan na kekami, antimong tipan a alang angga. Uling ya inyang dinatang na ing oras a mipaligayan ya keka, o Banal a Ibpa, at bang ipakilala na ing e mu nanu degulan ning lugud na karetang kaya keti king yatu. Liguran na la anggana king kawakasan. At tatandanan mi pa, kabang kasulu na la ring king apunan, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kinua ne ing kalis a mipnung alak ubas, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampong alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni, o mapamakalulung Ibpa, pagmasusyan mi ya iting kapigaganakan king kaligtasan mi. Gaganakan mi ing kamatayan nang Kristo at ing pamanipa na karing mete. Papasiag mi ing pangasubli nang mebie at ing pamaitas na banua, nu ya makalukluk king wanan mu, at kabang panayan mi ing maligaya nang panyatang, daraun mi ya keka ing katawan ampong daya na, ing sakripisyung makaligaya keka at makaligtas king meto yatu. Ibpa, balikdan me iting sakripisyung ika mismu ing migsadya para king banal a kapulungan mu, layun malugud mung ipagkalam karing sablang mirakayanan, kaniting metung mung tinape at metung mung kalis, at titipunan na kami antimong metung mung katawan ning Banal a Espiritu. Ing malyari lang maging mabie sakripisyu kang Kristo para king ikapuri ampong ikaligaya ning lagyu mu. Ngeni, o Ibpa, ganakan mu la ring sablang patungkulan mi kaniting daraun ming sakripisyu keka. Munang-muna, ing talasuyu mu, i Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispu, pari, lalung-lalu na i Apung Noli, Apung John Paul, Apung Mark Anthony, at ding sablang diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding sablang makisulu kaniting sakripisyu, ding sablang tinipun mung talakad arapan mu, ing mabilug a banal a kapulungan mu, at ding sablang magdulap keka kambe ning tapat a pusu. Ganakan mu la naman ding sablang pepainawa na king kapayapan nang Kristo, at ding sablang meyangu na bie, a ika mung bukud ing makibalu king kasalpantayanan da. O mapamakalulung Ibpa, kekami mu naman sablang anak mu, ipagkalub mu ing mangaintulid kaming numabang king ligaya banua, kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, at kambe ring apostol ampon banal mu, kanita king kayarian mu, kambe da ring sablang lelangan a miligtas na king kasiran a pasari ning kasalanan ampon kamatayan, paligayan da ka king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristong kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan ampong lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampong pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing tanda ning pamakisut ampong kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nya ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ding mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pasalamatan da ka king banal a sakramentong matula ming tinggap ngeni. Mangaitulid kami sanang miras king bie alang angga, ikaming sablang matulang pupuri king Nuan a Mariang kapilanman Birhen, Indu ning Anak mu, at Indu ning banal a kapulungan na, iti aduan mi king kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu saguli. Happy New Year pu kekongan! Happy New Year! Deng misa tamu pu bukas, January 1, Solemnidad nang Maria, Birhen Indu ning Dios, alas 7 Kapampangan, alas 7 ning abak Kapampangan, 8:30 at alas 10 ning abak English, alas 5 ning gatpanapun Filipino, at itang 6:30 ning bengi, English ya. Kaybat pu, deng misa tamu pu kareng chapel, alas 7 ning abak king San Nicolas Chapel, alas 7 mu naman ning abak king San Vicente, at alas 9 ning abak king San Pablo Chapel. Ita mu pu at masaplalang bayung banua kekatamu ngan. Talakad tamu pu. Salve Regina. Ora pro nobis sancta Dei Genitrix. Manalangin tamu. O mayupaya at alang anggang mabie Dios, a misadya king katawan ampong kaladuanan ning maligayang Birhen Maria, maging karapat-dapat a pagkasautan ning kekang Anak, king pamakiagum kambe ning Banal a Espiritu, pagkalub mu kabang pagsayan mi ing kapigaganakan kaya, mikabus kami sana karing kasalukuyan a dewakan at alang anggang kamatayan, pauli ning keyang maganakang pamamilatan, kapamilatan na mu rin Kristong Ginu mi. Pasibayu pu, dakal a dakal a salamat. Pota pung muli kayu, paki-greet yu la pu ring tasnan yu, king lagyu mi kaming pari king HRP, paki-greet yu pung a very Happy and prosperous New Year. At pota pung alas 12 ning makagising kayu, aduan mi pu kekayu ing siklaud kayu at manalangin. Salabungan ing bayung banua, kasanting na pu bayung banua, banua, ing banua tipa ya sana karing kekatamung pamilya. Kekayu ngan pu, dakal a dakal a salamat. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iduku ila ring buntuk yu at manigap pu king bendisyun ning Dios. Ing Dios a malugud at mebisang mangabus king ketawan, king kapamilatan ning Anak a beit ning Nuan a Birhen Maria, papangaintuluyan na ko sanang king labis-labis nang bendisyun. Amen. Amen. Kamtan yu sa king sablang penandit at numan karin ing kayampunan ning Nuan a Birhen, ngening king kapamilatan na pengaintuliran yeng tinggap ing mismung panibatan ning bie. Amen. Ikong sablang mitipun keti kaniting kabingian, bayung ba tamung pagmasusyan ing keyang piesta, kambe ning mayubuyung debosyon, mantabe sa kekayu ing tula at kapayapan a papangaintulid kekayu king ablas karin banua. Amen. At bendisyunan na kayu ning malugud a Dios at ding kekayung pamilya, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing Santa Misa midaun ne, ume tana king kapayapan. Happy New Year pu kekayu ngan. Salamat king Dios.